Assalamualaikum. Video kali ini adalah merupakan sambungan kepada video sebelumnya, iaitu tips cepat dapat 4,000 jam tonton tak sampai 1 tahun part 1. Jom saksikan video ini. Assalamualaikum. Hai semua. Selamat berjumpa lagi di video saya yang seterusnya. Perkongsian saya pada kali ini, tips mendapatkan 4,000 jam tayang tidak sampai 1 tahun part yang kedua. Jom saksikan video ini. Baiklah, tips yang kelima adalah buatlah thumbnail yang menarik. Okey, yang ini tutorialnya saya dah pernah buat, iaitu membuat thumbnail menggunakan PictArt, ya. Pastikan kadang-kadang thumbnail yang kita buat tu, walaupun video kita ni mungkin sederhana saja, tapi bila thumbnail kita tu menarik, orang kadang-kadang tengok di beranda, di bahagian contohnya kalau di FB kita bahagian timeline kan, jadi kalau di YouTube beranda, kita kadang klik-klik tengok kan video siapa. Tapi kadang-kadang kita nampak thumbnail tu menarik, kita nak tengok apa ni video ni, saya pun tak tahu. Okey. Jadi bila thumbnail kita menarik, insya-Allah orang akan klik video kita cepat, ya. Jadi dan senanglah untuk dilihat, ya. Sesiapa saja tengok, mungkin orang tengok juga dulu kan apa di dalam, ya. Cuma bila buat thumbnail, pastikan dia berkaitan dengan, selain daripada dia menarik, pastikan dia berkaitanlah juga dengan konten. Jangan buat thumbnail yang macam clickbait, ya. Maksudnya yang kita buat tu, thumbnail kita tu tidak ada kaitan dengan apa yang kita mau sampaikan di dalam video itu tu. Jadi itu orang kadang-kadang rasa macam tertipu lah. Lain kali tak mau tengok lah video dia ni sebab dia ni punya thumbnail ni apa kan. Kadang-kadang orang begitulah, bila tengok buka kecewa sebab video yang di dalam konten sebenarnya bukan itu, ya. Kita macam seolah-olah menipu lah dengan thumbnail yang kita buat. Jadi pastikan menarik tapi berkaitan dengan konten. Yang keenam adalah optimumkan judul dan juga description, ya. Description box. Okey, deskripsi. Deskripsi judul tu. Judul mesti berkaitan, ya. Maksudnya buatlah judul yang senang orang cari. Okey, saya akan ulas, ya, topik ini lebih mendalam lagi selepas ini di video yang lain. Tapi maksudnya optimumkan judul. Judul satu, dia menarik dan senanglah dicari oleh orang. Contohlah, saya nak buat video berkaitan dengan pizza. Contohnya, video saya ni saya berkaitan dengan pizza. Pizza yang dicampur dengan cheese. Contohnya lah, pizza cheese dibuat di rumah. Itu isi video saya. Jadi, apa tajuk yang biasanya orang cari berkaitan dengan pizza? Biasanya orang buat tajuk, orang cari, search YouTube, orang cari, dia akan type yang biasa-biasa saja. Dia tidak akan type yang betul-betul ikut bahasa Melayu, bahasa Indonesia, bahasa Inggeris yang betul-betul kan. Dia cari ikut bahasa dia, suka-suka dia lah nak cari apa kan. Kita juga pun merasa begitu. Okey, biasanya kita akan type cara membuat pizza ataupun cara membuat pizza menggunakan cheese. Contohnya begitu. Ya, ataupun apa lagi kita nak optimumkan, ikutlah berapa baris kita nak buat di situ, yang maksudnya boleh menarik orang dan bahasa tu bahasa mudah yang senang orang cari, ya. Judulnya yang senang orang cari.
Bahagian deskripsi pula, maksudnya yang di bawah judul tu ada satu box di situ. Kita boleh isi 5,000 aksara kan. Jadi ada banyak di situ kita boleh type. Ya, ada banyak di situ yang boleh kita. Yang pertama sekali kita jelaskan video kita tu mengenai apa. Ya, apa konten video kita ni? Apa isinya? Ya. Apa yang kita jelaskanlah, tidaklah detail, mungkin kita serba sedikit kita jelaskan video kita ni mengenai apa. Okey, contohnya cara membuat pizza yang terbaik, buat sendiri di rumah, gitu ya. Bukan itu saja, kita masukkan juga apa yang ada dalam judul tadi tu, kita masukkan juga di bahagian deskripsi. Ya, maksudnya judul kita mengenai cara membuat pizza, kita masukkan juga di dalam deskripsi. Manalah tahu ya, bagian deskripsi ataupun judul tadi berkenaan dengan yang orang cari, video kita naik di bahagian ranking yang di atas. Ya, okey. Jangan cari judul yang rumit, yang susah-susah orang mau cari. Memang tidak dapatlah orang tengok kita punya video tu. Ya, gunakan judul yang seharian-harian saja orang guna. Ya, yang senang. Senang. Ya, contohnya tadi membuat pizza. Lepas tu nak buat ayam goreng crispy contohnya. Yang senang kan, yang hari-harian memang orang memang nak makan dan cari cara membuat ayam goreng crispy. Cukup. Ya. Gitu. Kita tambah-tambah lagi. Okey. Nanti saya bagi tahu macam mana nak cari judul yang sesuai untuk supaya video kita naik ke atas ya. Itu kita akan ulas di lain video lah. Ya. Okey. Jadi pastikan kita kata-kata tu deskripsi di bahagian bawah judul tu penuhkanlah. Kalau boleh 5,000 lah diisi. Di situ kasih penuh ya. Kita masukkan kita punya isi kata, poin kita ya. Soundtrack yang digunakan ya. Media sosial yang kita ada, contohnya Instagram ya, Facebook ya, kita masukkanlah di situ di bahagian deskripsi itu. Ya. Okey, baiklah. Tips yang ketujuh adalah gunakan hashtag ataupun kata kunci yang senang orang cari. Itu dia. Hashtag ni biasanya kita boleh simpan di bahagian deskripsi dan juga di bahagian tag ya, di bahagian bawah tu advanced setting, di situ ada teks ya. Jadi kita boleh isi di sana deskripsi apa saja, hashtag ke apa saja yang berkaitan dengan konten video kita tu. Contohnya mengenai pizza, apa yang orang cari mengenai cara membuat pizza, cheese pizza paling sedap, hashtag pizza terbaik di Tawau contohnya kan, pizza terbaik di Sabah, apalagi yang orang biasa cari, kata kuncinya pizza tadi, dan cheese. Carilah pizza dan cheese, apa yang banyak orang cari, pizza yang paling menawan contohnya ya, apa saja yang biasa orang cari ya. Jadi hashtag, gunakan hashtag dengan kata kunci yang bersesuaian sehingga kan video kita tu naik di atas ranking yang paling atas sekali ya. Pastikan bila video kita naik di ranking atas, senanglah ya, orang cari mudah dan kita pun berpeluang video kita tu untuk ditonton ramai ya. Okey. Baik, tips yang ke-8 ya, tips yang ke-8 adalah buatlah editing video yang menarik. Okey. Maknanya video kita tu janganlah asal-asal saja ya. Walaupun janganlah ikut contoh saya. Kadang-kadang kalau saya rajin, saya buat video yang menarik. Kadang-kadang saya tak rajin, asal-asal ada. Thumbnail pun kadang begitu juga ya. Tapi seperti yang saya bagi tahu tadi, saya tidaklah berniat untuk menjadi popular ataupun channel saya. Cuma saya ni apa yang ada di hadapan saya tu memang saya akan terima saja dan saya buat saja video. Itu saja tugas saya. Saya tidak fikir lagi yang nak mengejar
jumlah subscriber banyak ataupun banyak view tu semua saya tak fikir. Jadi kalau ada yang banyak view video saya tu mungkin kebetulan konten yang saya buat tu dan tag hashtag yang saya buat tu berkenaan dengan konten yang memang dicari oleh para YouTuber. Ya. Jadi balik kepada tips yang ke-8 tadi tu, buatlah video editing yang menarik. Maknanya kalau video kita tu buatlah yang sehabis baik lah, yang kita tahu cara-cara nak buat pizza contohnya, tunjukkanlah yang apa ni, langkah-langkahnya ya, dengan bahan-bahannya lengkaplah, orang kata video kita tu tidak ada yang skip ya, tidak ada lah yang terputus-putus ataupun background melebihi suara audio di dalam video ya. Itu semua memainkan peranan. Bukan juga buat secara berlebihan, tetapi baik ya. Cara kita berbicara, kadang-kadang orang tengok video kita ni kerana dia mau tengok kita berbicara atau macam mana. Orang suka berhadapan begini. Ini mungkin cara supaya kita nampak lebih rapat dengan penonton ya. Okey, jadi contohnya efek yang kita gunakan ya dalam video kita tu ya, music, background music yang kita gunakan ya. Jadi bila video editing tu nampak menarik, mungkin orang akan tengok video kita sampai habis ya. Bila video menarik, orang tengok sampai habis. Kalau satu orang yang tengok sampai habis, contohnya video dalam durasi 5 minit, dah berapa kalau 100 orang, 200 orang yang tengok, apalagi kalau 1000, 2000 ya. Dan video kita ni view-nya tidak akan berhenti selagi masih ada kita letak di dalam channel kita tu. Masih kita publikkan. Sentiasa akan ada orang yang view ya, apalagi hashtag dan banyaklah yang tadi saya sebutkan di depan tadi tu, yang tips yang pertama tadi tu dah berkenaan dengan video kita. Memang video kita akan selalu akan sebab YouTube dia nampak bila orang rajin upload video dan selalu buat video ya, kadang-kadang dia akan rekomen kita punya video tu ya, akan selalu keluar di beranda dan orang pun nampak kadang-kadang secara tidak langsung bunyi motor. Kadang-kadang YouTube dia akan rekomen video kita tu. Jadi bila kita klik di beranda tu, beranda YouTube, kita nampak video ni, okey, siapa punya ni, mungkin menarik dan sesuai. Kadang-kadang orang tengok YouTube pun dia nak relax kan, dia tengok yang video yang rasa-rasa macam menarik perhatian dia lah ya. Jadi itu dia yang ke-8 tadi, buatlah editing video yang paling menarik ya. Okey, bila video kita tadi menarik ya, menarik dengan thumbnail yang cantik ya, konten yang menarik, ramai orang view, cuba pertahankan 3 minit yang pertama video kita. Sekurang-kurangnya 3 minit pertama pertahankan orang tengok video kita tu ya. Jadi kalau dah tengok video kita 3 minit, satu orang kita dapat ya, bayangkan kalau setiap, mustahil lah dalam beberapa bulan tu tak ada orang yang tonton lagi. Dia bukan stop di situ ya, sentiasa akan ada orang view setiap hari, setiap saat pun ya, kita tidak tahu. Okey, jadi usahakan untuk pertahankan 3 minit terawal video kita tu agar orang tonton ya, terus tonton. Baiklah, tips yang ke-9 adalah share video kalian di semua media sosial yang kamu miliki ya, yang anda ada. Semua media sosial, contohnya Instagram ya, Facebook, Twitter, mana-mana sajalah, WhatsApp, Telegram ya, semua kita share. Jangan malu bila kita dah buat video yang terbaik, yang menarik dan isinya pun memang bersesuaian dengan mana-mana tahap umur ya, contohnya yang muda, yang bujang, yang dah berkahwin, yang berusia, contohnya sesuai
Anda pun tahu kan konten mana yang paling ramai orang tonton. Itu pun kita kena pandai search ya, dan pelajarilah, balik kepada tips yang tadi, pelajari video ataupun konten apa yang ramai orang selalu suka tengok ya. Kalau anda nak tahu di sini, mesti anda dapat. Anda sendiri pun cari channel apa? Biasanya channel makanan, masakan. Itu memang biasa ya, yang paling ramai orang tonton. Ataupun vlog ya, video log yang orang selalu pergi travel. Itu. Tapi yang tak lawan masakan lah yang paling selalu mendapat tempat di hati penonton di negara kita ya. Jadi bila dah share video kita tu ya, janganlah kita pula rasa malu kerana kita share video kita tu ya. Kalau kita sendiri malu, macam manalah kan. Kalau dulu pun saya pun tidak tahu, saya mula-mula sekali saya tengok video sendiri ya. Saya kata pun yang tengok video sendiri itu pun salah sebenarnya. Okey. Jadi jangan malu dan buanglah rasa malu tu. Kalau kita nak berjaya, pastikan kita betul-betul bersungguh-sungguh dengan usaha kita sendiri ya, supaya orang tahu yang kita ni ada channel YouTube, yang kita ni ada video yang kita hidangkan di channel kita tu ya, orang boleh tonton begitu. Jadi kita kena jadi kita kena buang rasa malu dan share lah semua video kita yang ada di channel ya, supaya orang tahu kita ada video, ada channel YouTube. Kita ni mau jadi YouTuber. Jadi itu nampak serius lah di situ kan. Okey, jadi orang tahu kita ni mau berjaya ya. Itulah antara, kalau kita buang rasa malu kita tu ya, buang rasa malu kerana kita share video kita di YouTube ataupun di media sosial yang lain ya, itu adalah sebab kita mahu berjaya sebagai seorang YouTube ataupun content creator ya. Baiklah, tips yang terakhir, iaitu tips yang ke-10 adalah konsisten dan sabar ya. Konsisten maknanya kita selalu upload video, kita selalu update channel kita tu ya. Konsisten, jangan buat hari ni besok lusa malas lah, dulit lah situ. Itu tandanya kita tidak bersungguh-sungguh ya. Dan yang kedua tadi adalah bersabar ya. Janganlah kita hari ni kita upload video, lepas tu kita mau orang terus tonton ramai-ramai, terus nak tonton beratus-ratus orang, beribu-ribu orang. Itu memang mustahil ya. Bila kita sudah share video kita sudah share link video kita tu tadi di media sosial, contohnya di WhatsApp atau Telegram ahli keluarga, adik-beradik ya, kawan-kawan ya, orang nak tonton kan tidak tonton terpulang lah, tapi kita sudah share, kita sudah buang rasa malu kita konsisten buat video ya. Lepas tu kita kena bersabar. Janganlah kita bila kita buat begitu semua terus kita mengharapkan sesuatu yang datang tu pun balik cepat-cepat. Itu salah ya. Maksudnya kita mau cepat-cepat orang ramai orang like, ramai orang view ya, itu memang mustahil. Saya sendiri pun tidak begitu ya. Kadang-kadang video saya berapa orang saya yang tengok ya. Tapi percayalah, ada satu masa nanti bila kita dah banyak upload video kita tu memang akan, kalau kita ikut cara yang betul-betul, kita buat thumbnail yang menarik, kita buat deskripsi betul-betul, judul dengan tag, dengan hashtag ya, mustahil kita punya video tak naik di atas di pencarian YouTube ya. Dan bila kita sudah share dengan rakan-rakan kita tadi, mustahil dalam ramai-ramai itu tak ada orang yang klik kita punya link video tadi tu ataupun ahli keluarga ya. Pastikan jangan tengok video sendiri ya. Itu ada sebabnya kenapa kita dilarang untuk tengok video kita sendiri. Dan ada pula caranya di mana kita boleh tengok video kita
diri. Tapi pastikan jangan buat melalui channel kita, melalui YouTube. Kita tengok sendiri, kita sendiri yang like, kita yang view balik-balik, walaupun orang tak ada tengok, kita lah yang tengok balik-balik. Jangan buat begitu, sebab itu adalah berbahaya. Okay. Jadi sampai di sini dahulu perkongsian saya. Jumpa lagi on my next video. Bye.